Witam wszystkich pięknie, witam Was fest gorko, witam w kolejnym odcinku programu Szlagiery i Wice. Rychtują się już nasi goście, rychtują się ci, którzy będą dzisiaj Wam opowiadać o swoich szlagierach, będą też godać wice. Kto to jest, zaroski się przekonacie, bo już puszczymy pierwszą pieśniczka i zaroski do Was przyjdziemy. Weź serce me, bo bije wciąż dla Ciebie. Uśmiechnij się, to znikną z oczu łzy. Weź serce me, poczujesz się jak w niebie. Z serc naszych spokojny rytm, smutek zamieni nam w pył. Z serc naszych spokojny rytm, smutek zamieni nam w pył. Spłakane niebo dzisiaj trapi Cię. Myśl o kłopotach, że coś uciekło, starła Ci z oczu sen. Nie wiesz co robić, jak się obronić przed tym światem złym. Usłysz dziś serca głos, niech on poprawi Twój los. Weź serce me, bo bije wciąż dla Ciebie. Uśmiechnij się, to znikną z oczu łzy. Weź serce me, poczujesz się jak w niebie. Z serc naszych spokojny rytm, smutek zamieni nam w pył. Z serc naszych spokojny rytm, smutek zamieni nam w pył. Szybą tęcza, różowe niebo bardzo cieszy Cię. Brak Ci kłopotów, wokoło piękno, bawi Cię Twój cień. Już wiesz co robić, jak się obronić przed tym światem złym. Usłysz dziś serca głos, niech on poprawi Twój los. Weź serce me, bo bije wciąż dla Ciebie. Uśmiechnij się, to znikną z oczu łzy. Weź serce me, poczujesz się jak w niebie. Z serc naszych spokojny rytm, smutek zamieni nam w pył. Z serc naszych spokojny rytm, smutek zamieni nam w pył. Weź serce me, bo bije wciąż dla Ciebie. Uśmiechnij się, to znikną z oczu łzy. Weź serce me, poczujesz się jak w niebie. Z serc naszych spokojny rytm, smutek zamieni nam w pył. Z serc naszych spokojny rytm, smutek zamieni nam w pył. Jak widzicie, są już z nami nasi goście, czyli Jolanta i Jacek Kierok. Kierok, Jacek, to tyś jest, rozumiesz, wyście są jedni z najpopularniejszych na liście szlagierów po śląsku i w programie Niedziela po naszemu, kaj się składa piękne życzenia, to teraz na pewno nasi widzowie się chcą dowiedzieć, jak to się wszystko zaczęło. No, witam gorąco i serdecznie wszystkich telewidzów, witam Ciebie, Pawle. No i faktycznie gorąco samą prawdę. Jak to się zaczęło, no wiesz, ja już mam na etapie młodzież po 50, to motorze już czasami tak dotkliwie, ale dociera do nas ta choroba Alzheimera, także coś pamiętam. No, z moją małżonką właśnie od 3 niedziel palmowych, od 3 lat gościmy na scenach i występujemy, no a ja już w przyszłym roku tak
20 lat upłynie, jak na tych estradach i w kraju, i za granicą się tak, wiesz, prezentuje. To już trochę czasu jest. Dom znać, bo to będzie 20-lecie, wiesz, tak, dom znać, Paweł. A co do tego Alzheimera, to mogę od razu, jeśli oczywiście pozwolisz, taki fajny dowcip. Godej. Wiesz, Boga. Możesz. Nie będę mówił, tylko mogę godać. Możesz go dać. Kochani Jadymy. telewidzowie, siedzi Erich i Erika. I też tak jak my sobie piją kawa i w pewnym momencie Erik go do Erika, mnie się coś stało. Mnie chyba dopadła choroba Alzheimera i ja nawet nie wiem, jak ją mam na imię. Czy ty mi możesz przypomnieć? A ona się tak odwraca go do Erich, a na kiedy ty to potrzebujesz? Nas wszystkich to czeka. No właśnie. Ale jeszcze chyba z tobą nie ma tak źle, bo wiesz, że to się zaczęło 20 lat temu. Tak jest. Pewnego pięknego dnia ktoś mnie tak, wiesz, tak szturchnął, do Jacek, zabieram cię do Katowic, nie będę miał gadać jakiego wydawnictwa, ale pojechaliśmy, nagrali mi pierwszy kawałek, taki fajny tytuł nosił wtedy Karamba, Karacho, jedno whisky. Taki to był mój pierwszy szlagier. No a potem się zaczęło Biesiada Śląska, Jacek Kierok, cała wiązanka, 79 minut muzyki na jednej płycie, zresztą to już był obłęd. No i później na dzień dzisiejszy powiem tak, że mam może i dużo dla niektórych, może i mało, ale w swoim dorobku mam 10 płyt, ja jestem w trakcie nagrywania 11. Ciepło, słoneczko grzeje, także też będzie klimat chorwacki. W lipcu wyjeżdżamy do Chorwacji, tam też pośpiewamy dla nich, mamy takie fajne 3 koncerty na plaży, tam to będzie ciepło. No i w związku z tym jest płyta, no bo żeby nakręcić teledysk trzeba mieć muzykę. Oczywiście. No. Jesteśmy prawie, że no lepiej jak połowa, już jest nagrane. To bardzo... Damy znać, Paweł, oczywiście. I telewizją, i tobie. Już czekamy. Za 2 miesiące Jacek będzie w Chorwacji, a my obejrzymy się teroski teledysk, który też na pewno znocie i na pewno fest się wam podoba. Chcę ci ofiarować najpiękniejszą z róż. W sercu ją zachowaj, jak okruszek snu. Ona dziś wyjawia, co w mym sercu gra. Ona także cud ten sprawia, że pięknieje świat. W tych aksamitnych płatkach róży miłość skrywa się. Z jej kwiatu los nam dwojgu wróży, życie w cudnym śnie. Ta róża jest jak słowo kocham, gdy niepewność trwa, pozwala nam od nowa miłość garścią rwać. W tych aksamitnych płatkach róży miłość skrywa się. Z jej kwiatu los nam dwojgu wróży, życie w cudnym śnie. Ta róża jest jak słowo kocham, gdy niepewność trwa, pozwala nam od nowa miłość garścią rwać. Zabrałaś me serce, zagarnęłaś sny, za to ja w podzięce róże daję ci. W tych aksamitnych płatkach róży miłość skrywa się. Z jej kwiatu los nam dwojgu wróży, życie w cudnym śnie. Ta róża jest jak słowo kocham, gdy niepewność trwa, pozwala nam od nowa miłość garścią rwać. Niosę ją dla ciebie w świetle rannych zórz. Chcę, by była cieniem najpiękniejszych snów. Ona swym widokiem rozwesela świat. Popatrz na nią czułym okiem, to dla ciebie kwiat. W tych aksamitnych
na dwojgu wróży. Życie w cudnym śnie, ta róża jest jak słowo kocham. Gdy niepewność trwa, pozwala nam od nowa miłość garścią rwać. W tych aksamitnych płatkach róży miłość skrywa się. Z jej kwiatu los nam dwojgu wróży. Życie w cudnym śnie, ta róża jest jak słowo kocham. Gdy niepewność trwa, pozwala nam od nowa miłość garścią rwać. To była pieśniczka w aksamitnych płatkach róży. Wiela molot ta pieśniczka. Ojej, Dość. mnie zaskoczył pan. 4 A widzisz, żona jest lepsza. 4 lata. 4 No lata. widzisz, I była nakręcana w przepięknych ogrodach Kapias. Tak. wiemy kaj to jest. No właśnie, No. Koczałkowice już widać stamtąd Pięknie. góry, Beskidy. Ja. Piękno jest ta pieśniczka, ona się cieszy wielką popularnością i na naszej liście szlagierów po śląsku i w niedzieli po naszemu i cieszę się, że my ją teraz mogli obejrzeć. Ale chciałbym wrócić jeszcze do tej planowanej płyty, do tej 11 płyty, którą będziecie nagrywać w Chorwacji. Możesz jakiegoś rąbka tajemnicy uchylić, co tam będzie? Ja. To godej. Tak po cichu, żeby telewidzowie słyszeli i ty, żadnym więcej. Ja. No, to tak po cichu powiem, że faktycznie około 20 lipca wyjeżdżamy, tak jak wcześniej powiedział. No i cóż tam będzie? Będą takie będzie przede wszystkim super sprawa, bo taki mamy zamiar, nagrać 5 teledysków. Dwa teledyski w wyjątkowym miejscu, jakim jest Medjugorje. Mhm. Będą to 2 teledyski z pieśniczkami religijnymi, a te 3 pozostałe już świeckie. I to w takich miejscach jak zahaczymy troszkę o Dubrownika, zahaczymy troszkę o Korczula, zahaczymy trochę o miasto Monstar, no i gdzie jeszcze coś tam było? Może na statku coś nakręcone? No ale jeszcze było chyba, będę mieszkać w takim, tak jak tutaj, w cudownych, rozumiesz, ogrodach, gdzie dom w ogrodach. To już widzimy, że myślę, że i tam się do nakręcić. To- Z jednej strony piękne ogrody, a z drugiej Drugie strony morze. Tak jest. Widzisz, my też są dzisiaj w takim pięknym Piękne. ogrodzie w restauracji Cassiopeia w Rybniku na Nowinach. Wiesz, jak sam się idzie dobrze pojeść. Słuchaj, czy ja źle wyglądam, ale dziś dobrze trafił, bo ja już żona jest potwierdzeniem tego, może nie cygania. Ja w styczniu ważył 100, ileś tam 7, a dzisiaj już mam 100,1. Także dali dbą o to, wiesz, Widzisz? jak przyjada z Chorwacji. Nie gadaj głośno, No, bo się telewidzowie dowiedzą wszystkiego. Idzie powiedzieć, że wy zjedziecie w zasadzie całą Chorwację, no bo jak do Dubrownika, to tak, już na same południe. no. A we wrześniu my byli w Czarnogórze, to już jest inny, to już jest takie inne państwo w tej chwili, ale też z tym, że nie rekreacyjnie. Posmakowali my tej strony. To fest Dawniej Jugosławii. pięknie. Obejrzymy się jeszcze jeden wasz teledysk. Myślę, że naszym widzom się będzie podobał. Przed siebie znów patrzysz tak tęsknie, chmurki w twych oczach są dwie. Mało mi serce nie pęknie, że smutek dziś nęka cię. Chciałbym uchylić ci nieba, aby przywołać twój śmiech. Wiem już czego ci trzeba, miłości tak pragniesz mej. Małe serduszko z czekolady, mej miłości wierny znak. Na przyszłość jest nam pięknym darem, bo przywróci miłości blask. Uśmiecha się jak Mona Lisa, co skrywa tajemnicę swą. Choć w twych oczach wyraźnie widać, że ze mną chcesz dzielić miłość swą. Skosztuj choć mały kawałek, niech on rozchmurzy twą twarz. Przecież to serduszko małe
słodycz miłości mej ma. Ono odnajdzie tą ścieżkę, co splata losy dwóch serc. Uśmiechnij się choć troszeczkę i niech zniknie z twarzy Twej cień. Małe serduszko z czekolady, mej miłości wiernej znak. Na przyszłość jest nam pięknym darem, bo przywróci miłości blask. Uśmiecha się jak Mona Lisa, co skrywa tajemnicę swą. Choć w Twych oczach wyraźnie widać, że ze mną chcesz dzielić miłość swą. Małe serduszko z czekolady, mej miłości wierny znak. Na przyszłość jest nam pięknym darem, bo przywróci miłości blask. Uśmiecha się jak Mona Lisa, co skrywa tajemnicę swą. Choć w Twych oczach wyraźnie widać, że ze mną chcesz dzielić miłość swą. Serduszko z szekulady to jest bardzo fajna pieśniczka, boś ty tam jest rychtyk za cukiernika. No i to zawsze idzie dedykować, Paweł, wiesz, tak do kawy, na słodko. Ja. Akurat do mnie, bo ja na przykład nie cukruję, nie śmietankuję, także to jest ginał taki fajny utwór. No ale powiem Ci, że ten utwór mnie kręcili już dosyć dawno i z tym się wiąże taka fajna anegdotka. No. Bo ja wystąpił tak jakby dzisiaj w tym teledysku za cukiernika, na drugi dzień o 5 rano mam telefon. Ja mówię, kto to dzwoni, kto mnie budzi? Proszę, przepraszam Panie Jacku, to joj, tak jakiś Ewald się przedstawił, ja bym chciał zamówić 36 bułek na dzisiaj. Ja mówię, jak to? Pan grał tego cukernika, pan robi w piekarni. Widzisz. No ale co do tego słodkiego, to mogę Ci powiedzieć, co tu mnie kiedyś spotkało w tym lokalu fajnie, wiesz? Ty nie wiesz nawet, ale Ci uchyla rąbka tajemnicy. Tak jak dzisiaj my sobie kawka pijemy, miesiąc temu, że przejeżdżał, siedzę sobie do stolika, no i rozumiesz, zamówiłem sobie kawa, tradycyjnie, nic więcej. Nic słodkiego, ale obok ktoś, jakiś biznesmen przyjechał z laptopem, rozłożył laptop, gdzieś tam patrzy, przychodzi pani kelner tu z tego lokalu, a mówi, proszę panią, ja poproszę tak jak ten pan kawę i coś do kawy. A co państwo macie? A pani kelner mu proponuje, mamy świeże, słodziutkie pączki. Przyniosła te pączki, on to na laptopie te pączki zjadł, ja patrzę, on wstawał, Paweł, ja to za te pączki całuję panią w rączki. Ja nie, no pija ta kawa, wiesz, dusz, ja kawa. Może pani jeszcze coś ma do kawy? Mamy ciasteczka świeże. Przyniosła mu ciasteczka. On patrzy, a on staje, mówi, proszę panią, za te ciasteczka ja panią całuję w usteczka. Paweł, nie uwierzysz, w tym momencie, że wziął łyżeczka, biłek już do gruntu, bo już była wypito z nerwów, rozumiem. Przepraszam, proszę pana, może pan sobie zupa odsztalował, co? Widzisz. Piękne są te nasze szlagiery, piękne są wice, jak ty ich godosz, ale myślę, że nasi widzowie czekają na pieśniczka Babciu, dziadku, dziękujemy, bo to, należy się, tak. bo to się na pewno należy. Były czasy, były chwile, z których wspomnień dzisiaj tyle. Gdy pachniało wkoło fajką, kiedy świat był dla nas bajką. A to tylko prości ludzie mieli udział w pięknym cudzie, który tworzył nam dzieciństwo, kiedy czarem było wszystko. Dziadek to czułe słowo, babcia to ciepły gest. We wspomnieniach na nowo młodość czas budzi się. Dziadek to skarbiec baśni, babcia wiśniowy sad. Za to nasi kochani dziękujemy dziś wam. Były chwile, były lata, kiedy los się tak przeplatał, kiedy wspólnie z rodzicami naszym życiem kierowali. Tak miłości pełni byli, zasad życia nas uczyli. W
wpajali nam co najlepsze i jak w życiu znaleźć szczęście. Dziadek to czułe słowo, babcia to ciepły gest. We wspomnieniach na nowo młodość czas budzi się. Dziadek to skarbiec baśni, babcia wiśniowy sad. Za to nasi kochani dziękujemy dziś wam. Dziadek to czułe słowo, babcia to ciepły gest. We wspomnieniach na nowo młodość czas budzi się. Dziadek to skarbiec baśni, babcia wiśniowy sad. Za to nasi kochani dziękujemy dziś wam. Dzisiaj czasem złudna chwila, rąbka wspomnień nam uchyla. Czuję dotyk dobrych rąk, czuję zapach zielonych łąk. Dziadek to czułe słowo, babcia to ciepły gest. We wspomnieniach na nowo młodość czas budzi się. Dziadek to skarbiec baśni, babcia wiśniowy sad. Za to nasi kochani dziękujemy dziś wam. Dziadek to czułe słowo, babcia to ciepły gest. We wspomnieniach na nowo młodość czas budzi się. Dziadek to skarbiec baśni, babcia wiśniowy sad. Za to nasi kochani dziękujemy dziś wam. Dwóch kamratów się spotkało, jeden go do ty, aby tak musiał, nie wiem, jakieś pieniądze zarobić albo coś, no mało mam, a ten drugi go do, no toż chłopie, jedź do Niemiec. Tam pieniądze normalnie leżą na ulicy, się styknie schylić. Ten se to wziął do serca, siadł do cuga, jedzie, wyłazi w Hanowerze, na peron zadowolony, idzie przez ta stacja kolejowa, przez ten Bahnhof, wyłazi na droga, prawie jakiemuś chłopu spadło 50 euro. Zagląda, leży te 50 euro, już się chciał schylić, bo do smola, deć zaraz pierwszy dzień nie by robił. Ja by jeszcze chciał wrócić do tego serduszka z czekolady. No to muszę coś fajnego, wesołego powiedzieć. Jak my jechali nakręcać ten teledysk, to nasza babcia dopiero o 90 lat przyniosła czekoladowe serduszko z czekolady. I go dowiecie co? Weźcie to ze sobą, bo to wam się może przydać. I widziałeś teledysk? Jest takie serduszko. Jest. My to prawie, że porwali nasze umie, no ale jak no wiesz jaki był feler? Że było tak gorąco, że mi się to topiło, a to było takie fajne z czekolady, i było odbite na ręce serduszko. To widzisz, to i wasza uma Ja miała w tym udział. Ja. Tak, miała. tak. A w naszym programie też bierze udział firma Berger, która coś fajnego rychtuje. Ewa, jest żeś już gotowo? Ja, możesz przyjść. Gotowo, no to idziemy. Widzę, tak jakś go dała, że już tu masz w zasadzie wszystko fertik, nie? Ja, bo się nie miała do ciebie doczekać. Ale brakło mi marynaty i ci pokażę, jak ją robię. No to, co to masz? Oliwa, ja? Oliwa z oliwek Mhm. i taką mieszanka grillowo przypraw. Tu jest gorczyca, papryka. Widzę, ja czosnku Czosnek trochę, no suszony. bardzo, bardzo dobre. To jest takie dość ostre, wiesz? To dobrze, bo to musi Na mieć, grilla musi musi mieć być smak. ostre. To nie może być taki płynny, ani libeźny i to normalnie rozcirosz, ja? Ja. Wyfirlujemy to porządnie. Bardzo fajnie. Idziemy na nasza łopatka, bo to mamy dzisiaj łopatka na szaszłyka. Bardzo dobry jest szaszłyk z łopatki. O, widzę, że ci tu jeszcze troszkę do zrobienia zostało. Ja. To możemy się te roski brać za ten szaszłyk. To polewamy. Polewamy. Wiele to by tak musiało odstać w tym. No tak za 3 godzinki byś to musiał mieć zamarynowane, żeby to fajnie przeszło, żeby to było soczyste. I Godej, powiedz, że tyś to miała 3 godziny zamarynowane. Ja. No to pięknie, to będą dobre. I jak już się to troszkę poleży, to możemy to nabijać, ja? Będziemy nabijać, ja. No i pięknie. Mięsko, Boczek. boczek i cebulka. Jak się ktoś uprze, to może się i takim wusztym też to poprzetykać, pra? Możesz jak najbardziej. A jak ktoś chce same mięso, są boczek z cebulą,
to może dawać ino boczek. A możesz jeszcze jakieś różne warzywka sobie dać, ale tu mamy taki tradycyjny szaszłyk. I to możemy kłaść, Ciepujemy na ruszt, zawieramy zawieramy i wiele czekamy. tak do pół godziny. Bo to jest takie mięso już zamarynowane, więc długo nie trzeba czekać. To czekamy, a w międzyczasie obejrzymy się oczywiście piękno pieśniczka, czyli szlagier. Posłuchajcie warszawiacy, Pyry i Krakusy, mówię wam, że te Hanysy to fajne garnusy. Oni zawsze podłączają się do każdej paczki, a dobry tego przykład to śląskie trojaczki. To my, to właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To my mówimy gwarą jak Polska staro. Kochamy wszystkich bliźnich zgodnie z wiarą. Kłócimy się czasem jak w każdej grupie, a tych, co nas nie lubią, mamy gdzieś. Byliśmy już w gazecie, a w telewizorze. Oglądać nas możecie o każdej porze. Gdy ludzie się śmieją, tryskamy humorem. Uczymy śląskiej gwary z wielkim uporem. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. I chociaż na scenie wyglądamy tak skromnie, dziewczyny z widowni uśmiechają się do mnie tak błyskają te iskierki wokół. Chociaż każdy z naszej trójki jest pełen uroku. Nie można nawet zliczyć wszystkich naszych zalet, bo śląskie trojaczki to dobry kabaret. I mógłby wam powtórzyć to jeszcze jeden raz, lecz woła już reżyser, że minął czas. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. Obejrzeliśmy ta piękno pieśniczka, no i co, mamy to już upieczone? Ja już mamy szaszłyki gotowe. No i pięknie. Są gotowe, możemy próbować. To będziecie się mogli spróbować tych dobroci, które przyrychtowała firma Berger, bo festynów kajmy będziemy na pewno nie braknie, ale my już idziemy nazad do naszych gości, bo oni też na nas czekają. Pośród holenderskich pól leży Amsterdam. Byłem latem zwiedzać go, lecz nie byłem sam. Razem ze mną byłaś ty, pamiętam ten czas. I dlatego zobacz proszę, tulipanów bukiet niosę. W
Wdzięczny za te wspólne dni, chcę dziś go darować Ci. To najpiękniejsze kwiaty, zawsze kwitnące tam. To najpiękniejsze kwiaty, chłonące woń morskich fal. W nich znajdziesz mą tęsknotę, znajdziesz miłości żal. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, laj, laj. Świateł i neonów blask w mieście Amsterdam. Księżyc mocno świecił nam, pieczęć na nas kładł. Ty mówiłaś pierwszy raz o miłości swej i dlatego zobacz proszę, tulipanów bukiet niosę. Wdzięczny za te wspólne dni, chcę dziś go darować Ci. To najpiękniejsze kwiaty, zawsze kwitnące tam. To najpiękniejsze kwiaty, chłonące woń morskich fal. W nich znajdziesz mą tęsknotę, znajdziesz miłości żal. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. W nich znajdziesz mą tęsknotę, znajdziesz miłości żal. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. Choć wokół nas zima trwa. Piękno pieśniczka, tulipany z Amsterdamu, ale z tego co wiem, to wyście byli tam na wycieczce i to z Kulitego, ja? Ja byliśmy w Amsterdamie, zakochaliśmy się w tym mieście. Przechodziliśmy przez rynek, a tam takie piękne grządki z tulipanami, kolorowe, czerwone, żółte. I z tego zrodził się ten pomysł, żeby nakręcić piosenka Tulipany z Amsterdamu. I to jest rychtyk fajno Fajnie pieśniczka. I powiem Ci, i nawet w tym teledysku one się przebijają. My są tak na tle tulipanów i nawet chyba zauważył Paweł, ja w pewnym momencie ja kupił, nie że ja tam wiesz, za kościół, Ja. wręczył moi ukochany taki bukiet tulipanów, richtig, rozumiesz, no, byli mi pod wrażeniem. No. Nie wiem, czyś był w No, miasto Amsterdamie. słynie z tulipanów. To jest piękne miasto. Ja widzę, że tak, wyście są inspirowani przez różne miejsca na całym świecie, no bo tu Amsterdam, tu teraz jedziesz do Chorwacji. No, w Czarnej Górze akurat my nie kręcili nic, ale pomyślimy na to, wiesz, bo ten świat jest bogaty, przebogaty. Nie? Ale będziecie kręcić w Chorwacji, będzie nowa płyta, a Tak. ja muszę powiedzieć, że oczywiście te płyty będą nagrodą w naszych programach, w naszych konkursach, a kto nie wygrał nagrody, ten się zawsze będzie mógł kupić te płyty u nas w Szkolaku, w Rybniku, na ulicy Kościelnej, kaj nasz sztant ze śląskimi płytami. Bardzo serdecznie tam zapraszamy i zapraszamy na następną pieśniczkę. Yo
śpiewać, moglibyśmy razem bywać na muzykach przy kapeli, Kajsie, co wieś weseli. Taką młodo szwarno, zgrabno i wiskierno i powabno. Na co dziecka i problemy, dyciofrelka jak marzeni. Wydom się ją po 30, musza życia użyć jeszcze. Jomą klasa, styl i szyk. Ktoś zaprzeczy? Raczej nikt. Czemu ty się nie chcesz wydać? Moglibyśmy razem bywać na muzykach przy kapeli, Kajsie, co wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Moglibyśmy razem bywać na muzykach przy kapeli, Kajsie, co wieś weseli. Niech się tropią miększe baby, Josiedową sama rady. Hop mi będzie burczą chrapą. Na co mi to ludzie, na co? Josie nie chce jeszcze wydać, Josie mogła jeszcze przydać. Czekaj synku, czekaj jeszcze, tyć się wydą po 30. Czemu ty się nie chcesz wydać? Moglibyśmy razem bywać na muzykach przy kapeli, Kajsie, co wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Moglibyśmy razem bywać na muzykach przy kapeli, Kajsie, co wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Moglibyśmy razem bywać na muzykach przy kapeli, Kajsie, co wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać? Moglibyśmy razem bywać na muzykach przy kapeli, Kajsie, co wieś weseli. I co, podobała się wam nasza pieśniczka? Ja ci powiem tylko, tu nie ma niefajnych pieśniczek. W tej telewizji są zawsze Bardzo piękniste fajne. utwory. Nie, naprawdę, Bardzo będą szczerze wprowadzają otwarci. w taki klimat richtig śląski. Tak. Bardzo Jest- fajny. Jest Sheria Huckleberry, także musisz uwierzyć. To bardzo dobrze. A my już pomału też będziemy mieli 10. rocznicę naszego spotkania. Pamiętasz to? Chyba, no ja, w przyszłym roku. Ja. Dobrze go doszło. Ja. My się spotkali, to było w Opolskim. Ja. To było w Opolskim i ja kończył, pamiętam koncert i wyście śpiewali Ja. zaraz. I jeszcze z tatą świętej pamięci. Tak, pi- wspominam go bardzo miło, tak jest. Piękna była pogoda, taką jak dzisio. I widzisz, jak godamy o pięknej pogodzie i o pięknych terenach, to mamy jeszcze jedna pieśniczka, która się na pewno naszym widzom spodoba. Lato, jadę z moim zaś na wczasy. Kofer i walizy bieraci. Wojtlik z pieniądzami już mam w taszy. Przychodź na piwo, styknie mi. Aloha, niech zagra kapela. Do tańca nas porywa ten gorący rytm. Do szczęściono nie trzeba już wiele. Smażono rybka, plaża i browary ci. Rano z moim legła se na plaży. Może w końcu wyspać mi się to. Teraz zimne piwko mu się marzy. Gorąco wyspa, ciołchów 100. Aloha, niech zagra
wszyscy ciągną do Bosmana. Każdy słucha jak orkiestra go. Samba wyda tańczyć aż do rana, aż mi już wszystko w głowie gro. Aloha, niech zagra kapela, do tańca nas porywa ten gorący rytm. Do szczęściono nie trzeba już wiele, smażono rybka, plaża i browary ci. Aloha, niech zagra kapela, do tańca nas porywa ten gorący rytm. Do szczęściono nie trzeba już wiele, smażono rybka, plaża i browary ci. Smażono rybka, plaża i browary ci. Smażono rybka, plaża i browary ci. Paweł, pozwoli, że bo tak już powoli zbliżamy się ku końcowi. Ja. I pozwoli, że tak na koniec dla całej młodzieży po 70 powiem taki fajny widz. No bo musisz się ze mną zgodzić, że żyjemy w czasach, w dobie komputerów, laptopów. Prawda. Ja. No i kiedyś wnuczek tak, no tak, opa, jak to jest? W tamtych czasach nie było ani komputerów, ani laptopów, nie było ani czatowania, ani gadu, ani komórek. Jak wyście się z omą poznali? A opa se fajka pyknął go do wnuczku, co ty godosz? Wszystko było. Ja siedział w krzokach, czatował na babcia. Potem było gadu i fuk do komórki. Widzisz, pięknie żeś to podsumował. Tak jak godał Jacek, pomału już zbliżymy się do końca, ale na pewno jeszcze do nas Tak było przyjedziecie. Całkiem dobrze. Bardzo nam to miło było. Bardzo miło. To była taka premiera, taki debiut. Cieszymy się ogromnie i dziękujemy za zaproszenie. I jakby my mieli zaszczyt zagościć jeszcze w programie Przyjademy inni, nie poznasz to. A jakby ktoś nie zaglądał przez przypadek, to was spotka na koncertach. Tak jest. A my widzimy się na pewno jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku, a za tydzień w niedziela zaś szlagiery Iwice tradycyjnie o 6 na wieczór, o 18. Do zobaczenia, trzymajcie się. Ty, a w następnym odcinku, albo w jeszcze następnym, to myśmy się mogli ta koszynka przyrychtować, pra? Ja na ta koszynka jest dużo pomysłów. Na grilla, nie? Na grilla albo z chrzanem możemy O, zrobić. Widzisz, to będziemy rychtować.